Nah, itu apa itu? Tuh. Itu apa, kelihatan nggak? Kelihatan nggak? Nongol di sini nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya, channel Mas Wil 88. Jangan lupa subscribe karena subscribe itu gratis. Nah, jadi malam ini baru pulang kerja ya. Malam ini mau melihat belakang kira-kira seperti apa. Soalnya tadi ada suara-suara yang aneh. Makanya ini saya mau cek ya, kira-kira ada apa di tanaman cabai itu. Nah, ini udah jam 10 ya, ini baru pulang kerja. Sebentar, saya nyari senter dulu. Kemana ya senternya? Bentar. Senternya tuh kemana ya? Soalnya kalau nggak pakai senter itu gelap banget. Oke lah, nggak usah pakai senter, kita langsung aja ke tempat yang paling gelap. Kita buka dulu. Ini buka sedikit aja biar terang. Bentar. Kalau nggak dibuka tuh gelap. Nah, ini gelap banget kan? Nah, tadi suaranya di mana ya? Tadi ada suara-suara aneh pokoknya di sini. Ini ada suara orang-orang nih di sini. Ini kalau dideketin itu suaranya hilang biasanya. Hilang. Di mana lubangnya nih? Mana lubangnya? Cari dulu lubangnya nih, orang-orang. Kenceng banget suaranya. Biasanya itu nggak tahu di dalam tanah apa di luar ya. Ada tuh. Bunyinya di sini. Hilang. Hilang ada bunyi orang-orang langsung hilang. Nih cabenya lur, ini tadi bunyinya di sini, cuman nggak tahu ya bunyi apa ya. Bentar. Wah, licin banget sini jalannya. Set. Coba lihat ke sini. Barangkali tuh. Cabai semua isinya ini. Oh, itu ada kalong itu. Kalong ternyata. Waduh, susah banget nih lewat sini. Ini enaknya lewat mana ini ya? Bentar. Nah, itu apa itu? Tuh. Itu apa, kelihatan nggak? Nongol di sini nih. Nah, tadi nongol di sini. Kemana dia? Ini sayang kameranya kurang jernih ya. Tuh orang-orangnya mulai bunyi lagi. Ini suasananya seperti ini ya. Ini di belakang rumah nih. Cuman gelap banget emang di sini. Wah, jalannya licin soalnya ini habis hujan. Tuh. Mana ya orang-orangnya ya?
bunyi lagi di sini nih. Nggak ada. Udah guys, nggak ada apa-apa ternyata. Kita balik lagi. Nah, jadi nggak ada apa-apa ternyata ya. Ternyata suara orang-orang. Aku pikir tadi ada suara kayak apa gitu, kotak-kotak. Ternyata orang-orang. Dia suaranya bisa berubah-berubah. Nah, tadi juga sempet lihat sih ada kayak nongol gitu di sela-sela pohon ya. Cuman nggak tahu itu apa. Ya mudah-mudahan itu bukan apa-apalah, cuman firasat aja ya. Nah, jadi kalau malam-malam kayak gini tuh biasanya tuh di sini tuh suaranya banyak yang aneh-aneh lah. Nah, tapi alhamdulillah saya nggak pernah ganggu ya. Apalagi melihat wujudnya ya. Nah, ini udah pukul 10:30. Nih udah malam. Ini suara orang-orangnya tuh masih terdengar dari sini. Masih sangat terdengar. Loh, di sana ya. Nah, kita ambil itu dulu deh. Mana ya? Anak saya belum tidur. Nah, tadi itu ada ini ya, suara aneh di belakang, cuman nggak tahu hantu apa-apa. Ternyata kalau saya pribadi sih itu adalah hewan ini ya, hewan malam lah. Dia suka bunyinya memang malam hari. Dan orang-orang ini tuh kalau dideketin biasanya itu dia berhenti suaranya. Tapi anehnya tadi enggak ya. Gitu saya injek baru dia berhenti. Belum tidur? Ya, belum tidur. Alah, main HP mulu. Capek. Capek. Nonton apa? Capek. Ibu mana ibu? Capek. Aduh. Udah makan? Udah makan belum? Ya. Aduh, enak tidur rek. Sa, bobo sa. Bobo ya. Ini kalau malam itu jarang sekali boboknya cepet. Pasti malam mulu. Ya, ketawa sendiri lagi. Oke, mungkin gitu dulu video dari saya. Kita lanjut besok lagi. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.